corridor, and shalt be what thou art promised. Yet do I fear thy nature. It is too full of the milk of human kindness to catch the nearest way. Thou wouldst be great, art not without ambition, but without the illness should it end. No more that Thane of Cawdor shall deceive our bosom interest. Go pronounce his present death, and with his former title, greet Macbeth. Fel llong y llyngwyd, a'r moroedd tu hwnt I amser amdanat yn ymdoni. Deddau gyn mlwydd eiddfed ysblenydd tua'r harbwr a bryngwyd, a gwanwyn a genwyn sy'n chwilio ar dy hôl. Ar yn rhaid yn hwy na garfar, am fod y fiwch yn sial. A mam yn ei phryder wedi anghofio fod rhoi'n yngwely. Tri o'r cymdogion wedi dod I edrach allan nhw'n neud rhywbeth. Stop up the access and passage to remorse, that no compunctious visitings of nature shake my fell purpose.